Ovdje smo... Prođi! Sorry. Sorry, oprosti, molim te. Je možeš daj skinuti sliku na tvoj lice prst. Dobro da je to sad bilo, sad već progurio. Tražen. Ja sam u parkingu, park. Dražen, oprosti, molim te. Dobro je. Oprosti, molim te, nisam namjerno. Pa znam da nisi namjerno, znam da si namjerno. Neću ja mi muzit. Hoćeš, završi. Jel te boli? Pa malo ga sigurno boli. Ja sam samo krenuo, još sam pogledao, bio je Volvo na nozi od Dražena, isto stavio, Dražen ovak išao. Ne, a baš ovo, čudna scena, sve da nisam najmo. Bilo bi okej, kužiš da nije. Stala je. Ne, baš je stao. Ona je stala na sredinu. Vidio sam, gledao I ja kažem, prođi i ona pusti kolicu i opet nagazi na kolicu, tako da cijela težina još jedan put sjela, kužiš. Dražen, oprosti, molim te. Jel sam te jako? Ne, pa Jesam ti strgala prst? Koliko je auto težak? Pa nije Jesam ti strgala prst? Aha, gdje je to? Jesam ti strgala prst? Ma nisi mogla pomcat. A? Dobro. Možeš pincat? Nemoj ti blizu mene. Sigurno. Tak ne trebaju ti mali prsti. Ti prsti. Ne, ja sam sad u šoku. Palac.